Eestist aal 2009. Ootan sind, ootan sind, ootan sind, see suve öö. Ootan sind, loodan ring, et muutub maa. Ootan sind, ootan sind, loodan teed, et tuleb saa. Ja andestab, et tehtud pea. Ootan sind, ootan sind, ootan sind, see suve öö. Ootan sind, loodan ring, et muutub maa. Ootan sind, ootan sind, loodan. Vanemkõrtsi Staar 2009 finaalpool on täis head Eesti muusikat, mille on välja valinud nädal aega tagasi siin süri laua taga istunud süri liikmed Riisalu, Ove Petersel, Märt Lodes ja Emil Oja. Mida võib peidel, seisud kellas seiel, sina töötad, tema tööd ei tee, aga kogu kader, ikkes lahti saades. Miksi ma edasi läbikustu veel? Praegu kohustatud Mari-Liisi kohta midagi ütlema, sest ma olin ka selles suurepärases žüriis, kus sa edasi said. Ja ütlen ausalt, sul on selline meeletu power. Täna sa nagu võidike, kui sa hoidsid seda veel tagasi, kuigi nagu hoides lõpliku finaali jaoks, eks umbes nüüdega. Aga pane see võimsus käima, mis sus on ja tegelikult sul on meeletu power. Edasi pääsenu Sulev Kallavus loobus võistlusest ning tema koha sai endale Regina Salumäe. Tegelikult oled sa juba mingil määral muusikaga seotud. Sul on välja antud üks singel. Seda ei saa singliks nimetada, see on lihtsalt nagu kergelt välja antud lugu. Lubasin end, ei teisiti mõelda saa. See fraas nüüd kordub, mu meele täidab ta. On kuskil see, kes ootab, kuskil see, kes õnne leida loodab. Su lubasin end. See oli kuidagi veits loid, et oleks väikest Red Bulli pidanud ennem jooma. Aga keegi teist ütles enne, et välimusel ei ole tähtsust. Sorry, on ikka küll, et praegu sa näed ikkagi suht seks välja. Et kui sa esineksid siin mingi kartulikott seljas, siis ma ei tea, ma telliksin omale 10 Red Bulli ja lihtsalt lendaks mine. Ma ei saa veel tõõga nii, et teemata ootusest on hellad. Sõnad pisut vedasid alt. Ei, muidugi sille on võimas üles. Ja kui nad hakkavad välja hääletama, siis ma jooksen järele sulle ja toon tagasi. Ei ole väda midagi tead. Sille oli tuli, aga seal oli midagi selle fonogrammiga ka. Ma kahtlustan, et ikkagi tõepoolest, kui hakkab sealt esimesed taktid nagu käest ära minema, peame selle fonogramm kinni, saab ju uuesti alustada. Muidu see nihe on sees ja enam ema paika saa, nii et ikkagi sa oled tubli, sa naerasid lõpuni. Jaapel läbi su kõrva, võin elistada kaubanduskeskusest. Võime kõõluda maailmas serva, võime rääkida tüistest asjadest. Võin olla su mina ja teine, ma võiks olla su akude laadija. Ja võin olla su ommiku eine või kraadiklaas. Laulmine laulmiseks. Noh, jah, aga kus mina näeksin just käed taskus, Baltmani või Montoni reklaamkampaanias, et seal pane käed taskus ja kuna sul on väga head näojooned, siis... Suured tänud! Teeme suure aplausi süriliikmetele Erich Krieger, Marko Margna ja Õhtulehe esindajad Marileen Albers ja Meelis Tomson. Suured tänud teile tulemast, et oma kalli aja juures leidsite aega tulla siia ja aidata leida Kannukõrtsi Staar 2009 võitjat. Siin on veel aega täpselt 9 nädalat. Kannukõrtsi Staar 2009.